gwybod cynulliad ar sy'n 1999, ond dwi'n credu o'r amser pan ddath yr cynulliad i'w fodolaeth yn iawn oedd yn dilyn referendum 2011 pan gafwyd y pwerau deddfwriaethol llawn, a nawr o'r diwedd i ni'n gallu deddfu yn y lle yma i gwrdd â anghenion pobl Cymru, a dyna beth sy'n bwysig i fi, yw cwrdd â anghenion Cymru a defnyddio democratiaeth yma yng Nghymru i gyflawni hynny.